Gee, kua pērā rawa te pakeke, nē? Ka mutu ka whakamaharatia Aunty May. Gee. I tū ki Te Hāwera i te tau 1994, the region last hosted the biennial event Te Matatini at Hāwera 1994. So it's my privilege now to invite the chair of Te Kāhui Maunga, Elijah Pue, to say a few words. Elijah, tēnā koe. Homai he pakipaki e te iwi, Elijah Pue. Ko te manu e kai ana i te miro, nōna te ngāere. Ko te manu e kai ana i te mātauranga, nōna te ao. Eoi, ko te manu e wai whakaaro, nōna a Rangiātea. Ka topa tēnei manu ki runga o Pare Te Taitonga. Ki a Matua te mana e tū mai nei. Ki reira ko te maungārongo me te kara e te iwi kia ora. Ka rere atu tēnei manu ki te awa tīkei, ki a Parewanui, ki a Mererikiriki. E tū mai rā ki Turakina, ki Wangaeū, ki te pā o Ngāriki, ki te wetu mārama o te Kotaitanga. Kia tū e toroa o uta, e toroa o tai, ka tau ki Pariaka. Porotiti taku poi manu, kia rere i ngā parirau a Kaperiera. Ko te uau mēne, rire rire au, pai mārire. Me ao rererangi atu ki te riu o Waikato. Kia unumea au te wai koiora e onoono ai te pō. Tūparara te maru o te tangata, tīei mauri ora. Nō reira kei te Kīngi. Nāu ngā pou o te ao aka i whakauiui mai i roto i ngā rangi tata nei. Tatū mai ki Toroanui, ki Toroaroa, te toroa o te motu. Tūrama Ariki, Tūrama Matatini, kei taku Kīngi, kei te Kāhui Ariki, nei rā ngā mihi o te Kāhui Maunga. Ka uru ki koutou kei te motu whānui. Koutou ngā ika a-wiro o ngā mahi kapa aka, tēnā koutou. Ei tērā marama ari mai ai ngā mate o te kāhui maunga. Me tō mātou pou, ka taino, ka tanumia i roto i a Te Waitara. Katoa katoa e noo a nga pani, ka tatū mai a te marama e tū mai nei. Kei te kaupapa tangata e waka kotahi nei i a tātou. Tēnā katoa tātou. Ko te kāhui maunga tēnei e pōiritia nei ki koutou, ki tae pae mai ngā manu pīere o te rangi, ki roto i ahau ake o Te Āti Awa nō runga i te rangi, ki tōku awa tupua e tere mai nei, e tere mai nā, nā runga i te aroa mō te kaupapa, eoi anō ki ngā poropititanga o te kāinga i whakaari atu i te manawa nui, i te manawa roa mō koutou ka eke ki te matatini o te kāhui maunga. Tēnei au e tū nei ei kanohi mō taku rainga o te kāhui maunga i raro i te ā-urutanga o āku pāpā e noho ana ki runga i te 12. Nō reira nau mai e te matatini. Ko te matatini o te kāhui maunga. Haere mai e te matatini, ko te matatini o te kāhui tupua. E rarau e te matatini, ko te matatini o te kāhui wairua. Tau mai rā ki Ngāmotu, mo, ko te kāhui maunga o Tai, ki a Ngāti Te Witi Apū, ki a Te Āti Awa iwi, ki te wai o Uatoki, ki te tini o Tokomaru waka, ki te tokopae o te kāhui maunga o uta, ki te tokopae o te kāhui maunga o tai, Maunga nui, maunga ririki, e mihi nei ki koutou, tēnā koutou aere mai, tēnā koutou e rarau, tēnā koutou nau mai rā. Pii, te kura nui a Paerangi te kawe mai ra ki te māreikura a Kui Mere Rikiriki e. Nei rā Pātea o Te Aūtanganui te kawe mai rā i a Tītokowaru e. Me mātou hoki o ngā purapura o te tai hauāuru te kawe nei te i a Te Huki a Tohu ki tō mātou pāpā Te Hana tāua i riro atu i ngā rangi tata nei e. E te iwi, kia haere tonu he pakipaki, te kāhui maunga, te hunga whakakāinga i te kaupapa o Te Matatini 2025 kia haere tonu he pakipaki, te kāhui maunga tēnā koutou, te whakatau ake i te motu ki runga i a koutou a te tau e tū mai nei, ki ngā motu e tū ai te kapa haka, e tū ai te kaupapa. E tutuki ai ngā whero o ngā mātua tūpuna o Te Matatini a te tau e tū mai nei, kua tae mai koutou. Ko ngā kōrero mō te, mō ngā kete, mō ngā kīwai o te kete, kua tae mai koutou ki konei ki te āwhina i te kaupapa, te whakarewanga o te paeroa me te mahere o Te Matatini a te tau e tū mai nei. Tēnā koutou i tae ā-tinana mai, tēnā koutou i tae mai, tēnā koutou i ā koutou mahi, i oti mai i a koutou i te rā nei. E te iwi kia whakahaere tonu e pakipaki, whakahahā, whakanui i te kāhui maunga. Uh, can I say, that was awesome. Mary Ann, eh? Still got it. hey, Nanny. Still got it. Or, or not? Oh, okay. Um, tēnā tātou, tēnā tātou i a tātou mahi tara nei, tēnā koutou i tae ā-tinana mai, oh, ko te hunga i mātakitaki mai, i whakarongo mai, tēnā koutou katoa. Thank you for joining us for this live draw of the Te Matatini draw for Te Matatini o Te Kāhui Maunga 2025. Congratulations to all of our kapa and their placements. We look forward to an extraordinary competition in 2025. Can I get you to show your acknowledgements to all our 55 kapa again? I've just looked at the social media. It's already popping off, as the young people say. I've no idea what that means, but apparently that's good. It's popping off, uh, and they're all talking about it. So ka pai. We look forward to that competition 2025. Thank you again uh, to our manuhiri, uh, to our kai whakarite, uh, who ensured a safe, smooth and impartial draw. Uh, kia kaha, kia māia, kia manawanui e te iwi Māori, kia tae tātou ki ngā motu a te tau e tū mai nei ki te Matatini o Te Kāhui Maunga 2025. Looking forward to seeing you there. Hopefully I get to go. Looking forward to seeing you there in Ngāmotu in 2025. It's now my pleasure to hand over to Te Matatini and to Te Teira Davis kia whakahaere i tā tātou karakia whakamutunga hei taupoki ake, hei whakarāpopoto ake i ā tātou mahi i tēnei ata. E kara Te Teira, haramai. Tēnā koe, homa he pakipaki e te iwi, Te Teira, me te kāhui iti nei whakahaere i tā tātou karakia whakamutunga. A ka tika ora tātou, e rua nā wāhanga, ā, ko te, ko te whakakapi ake i te āhuatanga ki wā tātou na mahi, ā, i tōia mai ai a tātou, i te kaupapa o Te Matatini, ā, i te whera ki te wetewete i nā kōrero, ā, tae noa mai ki te toroi ki te ake nei tātou. Kātahi ka whakahokia ake te mauri, ā, o tā tātou na rākau ki te hau kāinga ki a Paraone. Nā reira inei tērā kei nui tātou. He hōnore korōria mauna rona i te whenua e whakaaro pai nā tāna takoto āmine. E Ihu e tō mātou na Matua nui te rani moata i te ata nei tani atu mātou ki a koe. Kia noho mai tōu na wairua tapu ki te ki o mātou na taha i te awhi mai te arahi mai i a mātou roto i tā mātou na kaupapa. I oati atu mātou ki a koe i tukuna ake e mātou nā whakamoemiti mōu na hōmaitana me au na manaakitanga Tanakina i a mātou ki nei tō mātou na Kīngi Māori kia tūheitia Pōtatau Te Wherowhero, te tuawhitu tae noa ki te makau ariki, ā, ki Atawhai. Nā reira, e Iho e tō mātou na Matua, kua tutuki pai i a mātou ā mātou na mahi. I noho mai koe i ō mātou na taha, i kōrerohia nā kōrero, mai runa, mai raro, mai nā tahataha, mai waenganui o te whatu manaka, ā, ma, manawa, i rono ai a mātou e Ihua, i amuamu ai a wētahi, i komekome ai a mātou, engari i oti i a mātou i runga i te te hūmārie, i runga i te rangimārie, i runga i te pai. I ana whakamua ai a mātou i roto i tā mātou na kaupapa, i manako, manakohia ake ō mātou na pākeke e noho iho nei e Ihu e tō mātou na Matua. Nā reira, koinei mātou kei inu atu nei ki a koe Ihu e tō mātou na Matua, tau mai tonu ki waenganui i a mātou i te ao, i te pō, āianei āke tonu atu. Gloria i tō ingoa tapu. Āmine. Kia ora tātou. Nā reira, tēnei, Paraone, nāu i karanga kia tae mai te hui ki waenganui i a koe. Nōu te rina i tū ake, ko koe te mea i tono mai ki te poari, ki tō tātou tiamana, homai māku mā Tainui hai whakahaere. Kua tōia mai nā mana, nā ihi, nā wehi. o tēnā kokona, o tēnā kokona, o tēnā hapū, o tēnā whānau, o tēnā iwi, o tēnā rohe kia tae mai ki raro i te maru o tō tātou na Kīngitanga ki runga i tēnei o tātou na marae ki, ki Tūrangawaewae. Nā reira he tiki, he tika tonu kia mihi ake ki a koe, kia mihi ake ki a koutou, otirā ki tō tātou na Kīngitanga, ā, ki a koutou e manaaki nei i tō tātou Kīngi atu hei Te Pōtatau. Te Wherowhero te tuawhiti. Nā reira, tēnei mātou te mihi ake nei ki a koe, tēnei mātou te whakahoki ake nei te mauri o tā tātou nā kaupapa ki a koe mō nā manaakitanga me nā homaitanga, tēnei ka mihi tonu, tēnei ka mihi tonu, tēnei ka mihi tonu. Kei roto te mauri i te mic nei. Ā, e te Kīngi, tēnā koe. Kua tutuki tō hui, ā, i rūmemene mai ngā iwi o te motu ki runga o te marae o te Kīngitanga, arā, ko te marae o te motu. Nō reira, tēnā koe, otirā koutou ko tō whare e manaaki mai nei, ā, i te nohoanga tahitanga o ngā teina me ngā tuākana i roto i ngā rā nei, me taku whakapono e te heamana i tutuki, ā, kāre i tutuki, i eke rawa atu. Tēnā hoki koutou kei te motu, me ō koutou whakaaro, me ā koutou kōrero, ā, hei whakarongo, ā, mā mātou mā te poari. Ko tētahi ō mātou tūmanako, kia whakahokia te wairua, te ngākau hihiri i rangona ai e koutou i roto i te kongakonga ahi, ki ō koutou komiti, ki ō koutou kapa kāri tae mai, kia rongo anō i taua wairua rā. E mihi ake ana, kāre toe ana kōrero, ko tātou tērā ki te kāhui maunga, kei ngā huānga, ruapūtahanga, hinekewa i roto i ngā tuituinga e mihi ake ana. Ka nui tēnā, hurihuri noa, ko te tāhū nui o Rehua, taupiri ki Tongariro, Tongariro ki Taranaki, i puta rā te kōrero, E ua e toru ngā taonga ki te kapua taku ringa ko te Rōmana, ko te Wēteriana, ko te Ingarangi, homai tāu, ka whā, kopi katoa i a au, Rire rire hau, pai mārire. Tō te ākonga whakaora māramatanga e Io e rangi ki runga ki tō mātau Kīngi ki a Tuheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu me tōna whare. Nā pani ngā pouaru ngā rawakore ngā tinana e māuiuitia ana tae noa ki a mātau katoa i te rā nei. Ā.